Bibirnya di apa? Oh, bibirnya baja. Bapak ibu sinten? Mas Dar, bisa duit Pak ora? Ini Pakku sopo? Ali. Mae? Ora duit. Mas? Duit kakak ngopadi. Ora duit. Om, punya om. Duit anu, le. Sopo le ini? Yang jari. Mas apa jenenge? Darmanto ya. Mas Darmanto. Ini jenengan nondi saiki, Mas? Mas Darmanto saiki nanti. Ngerti ora? Enggak tahu. Kepengen balik apa ora, Mas? Mas Darmanto, gue kangen Pakmu ora? Ora kangen. Kepengen balik apa ora? Wes balik. Ya, sampai pulang. Ya ini. Dulu sekolah di mana? Apa? Dulu sekolah di mana? Mas Dar, kemudian pernah sekolah kan? Buat SD? SD bisa nulis. Ora iso. SMP? SMP? Ora iso. Denten sekolah kerja ning ndi, Mas? Kerja. Nah, gue wis kawit, Bro. Nanti tujuh. Pernah kerja? Pernah kerja. Mas Dar pernah kerja. Kepengen pulang enggak? Mas, jenengan nok kene wis suwe. Nek bobok ning ndi, Mas? Teng mriki. Bapak ibuke masih? Iya. Nah, bagi teman-teman yang mengenal Mas Darmanto orang Kediri, ya semoga terkonfirmasi sama saudara keluarganya. Kasihan ini hidup di Altabis. Ya kita aja teman-teman sama sampai ketemu lagi yang lain. Tolong di share ya sebanyak-banyaknya biar dikenali keluarga. Ya kita aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.